Jaka jest piątka serii F10? Co zmieniło się w porównaniu do poprzedniczki? Jakie ma wady i zalety? Oraz co się w niej psuje? O tym wszystkim dzisiaj. Ja mam na imię Jarek, a Wy oglądacie kanał Motoholizm. Zaczynamy! Witajcie w miejscu dla uzależnionych od motoryzacji, w którym interesujemy się wszystkim, co ma silnik i daje frajdę z prowadzenia. Niezależnie od tego, ile ma kół, lat, jak szybko jeździ, czy ile jest warte. Dzięki uprzejmości Michała, dzisiaj siadamy za kierownicą BMW serii F10, żeby sprawdzić, jakie to auto. Ale zacznijmy od cofnięcia się w czasie. F10 jest następcą bohatera poprzedniego odcinka, czyli modelu E60. W tamtym filmie znalazło się kilka informacji o genezie serii 5, więc teraz jedynie małe uzupełnienie. Kontrowersyjna na początku, a potem dobrze przyjęta przez rynek E60, pod koniec lat 2000 zmierzała ku nieuchronnemu końcowi cyklu życia każdego modelu auta. Po 7 latach produkcji przyszedł czas na zmiany. Premiera serii 5 o kodzie F10 w wersji sedan miała miejsce w 2010 roku. Z biegiem czasu dołączył do niej Touring, czyli kombi, a potem odmiana GT. Po 4 latach nową piątkę poddano faceliftingowi, by po kolejnych 3 zastąpić ją aktualnie produkowaną serią 5 o oznaczeniu G30. Po okresie wizualnych eksperymentów z początku wieku, BMW postanowiło nawiązać stylistycznie do wcześniejszych rynkowych sukcesów. Nie wiem, jak to widzicie, ale dla mnie seria F10 jest bardziej naturalnym, jeśli chodzi o wygląd, następcą E39 niż odważna w formie E60. Nowożytna piątka jest masywna, pękata, raczej obła niż kanciasta i robi wrażenie bardzo muskularnej. Przy okazji prezentacji E60 wspomniałem w poście przed filmem, że auta tej marki najbardziej podobają mi się w kolorze czarnym, jak większość aut w ogóle. Biały w wielu wypadkach uważam nie za kolor, ale raczej za jego brak. Tutaj jednak jasna barwa nadwozia daje nam możliwość dostrzeżenia wszystkich detali, które w czerni po prostu giną. Tym bardziej, że nie jest to biel z auta przedstawiciela handlowego, ale pięknie mieniąca się w słońcu perła. Taki lakier jest często wyróżnikiem luksusowych aut zza wielkiej wody. Nie inaczej jest w tym wypadku. Auto przybyło do Europy ze Stanów. Wszystkich, którym zapaliła się teraz lampka z napisem Carfax, uspokajam. Sprawdzane przed zakupem raporty nie wykazały żadnych poważnych uszkodzeń. Ale wróćmy do wyglądu. Piątka Michała jest wersją po liftingu. Jej przód zaczyna się szerokim grillem, który tak dobrze niegdyś wyglądał w starych E34 i E32. Potem nasz wzrok przenosi się na maskę z bardzo wyraźnie zaznaczonymi przetłoczeniami. Zauważamy też światła, które znowu wyglądają bardzo zaczepnie, chociaż da się w nich dostrzec pewne podobieństwa do E60. Boki auta przecinają biegnące wzdłuż nie wyraźne linie, które przełamują trochę masywność sylwetki i świetnie wyglądają, zwłaszcza w tylnej części nadwozia. Kończą się w połowie tylnych lamp, które również nawiązują do przeszłości i są zaprojektowane w kształcie spłaszczonej litery L, tak jak w latach 80., chociaż oczywiście forma stała się bardziej nowoczesna. Otwierając drzwi i zaglądając do wnętrza przychodzi nam na myśl zdanie z pewnej polskiej komedii. Tu jest jakby luksusowo. Połączenie czarnej i brązowej skóry, polerowane panele wykończeniowe deski, również w ciemnobrązowym kolorze, akcenty dekoracyjne w odcieniu aluminium, całość nie pozostawia wątpliwości. Z pewnością znajdujemy się w klasie premium. Pomijając kwestię kolorystyki, bo to indywidualna sprawa, wnętrze F10 po prostu dobrze wygląda. Deska jest masywna jak całe auto, z instrumentami do sterowania rozlokowanymi w bardzo intuicyjny sposób. Ekran nawigacji i systemu iDrive jest schludnie zabudowany i nie sterczy jak budka suflera w starym teatrze, jak w niektórych nowych autach. No i wreszcie, w przeciwieństwie do E60, jest gdzie odstawić kubek z kawą, a nawet 2. Jak już pewnie wspominałem, nie jestem fanem współczesnej samochodowej ekranozy i cieszy mnie, kiedy w aucie mogę jeszcze poużywać klasycznych pokręteł i przełączników. BMW daje nam taką możliwość w przypadku sterowania klimatyzacją, podgrzewaniem foteli czy zestawem audio. Również przełączanie trybów skrzyni biegów odbywa się przy pomocy klawiszy zlokalizowanych przy sterującym nią joysticku. W autach takich jak to
nie istnieje już właściwie pojęcie pełnego wyposażenia. Trudno znaleźźć dwa identycznie skonfigurowane egzemplarze. W samochodzie Michała życie uprzyjemnia system Keyless Go, otwieranie bagażnika nogą, skrętne ksenony, head-up display i oświetlenie wnętrza typu ambient. Silnik o kodzie N20 w tym BMW ma wiele obiecujące oznaczenie 528i. Niestety nie kryje się za nim charakterystyczne brzmienie 6 cylindrów, bo ta jednostka ma ich o 2 mniej. Przy pomocy turbiny generują one 245 koni i 350 Nm. Na papierze wygląda to obiecująco i w czasie jazdy wcale nie rozczarowuje. 6,2 sekundy do setki to niegdyś poziom aut sportowych. Skrzynia biegów to świetny produkt marki ZF o oznaczeniu 8 HP. 8-przekładniowy automat działa naprawdę przyjemnie. Istnieją ludzie, którzy uważają za bezsensowne montowanie w osobowych autach więcej niż 5 przełożeń, bo przecież to nie ciężarówka, ale taka skrzynia to skarb. Doskonale uzupełnia osiągi silnika i dzięki szybkim i częstym zmianom dodaje autu dynamiki, jednocześnie pozostawiając obroty na niesamowicie niskim poziomie. We wnętrzu podczas jazdy przez większość czasu panuje cisza, a spalanie na trasie przy zapiętym ostatnim biegu potrafi miło zaskoczyć. A zaskoczenie na plus w tak ciężkim aucie to wynik około 8 litrów na setkę. Spalanie miejskie daje się niestety podnieść bez większego problemu do 10-12 litrów. BMW F10 jest autem niemałym i nielekkim. W zależności od wersji, jego waga potrafi się zbliżyć do 2 ton. I to masem czuć. Im większa felga, im mniejszy profil opony, tym łatwiej zrozumiemy, jak ciężką pracę wykonuje zawieszenie. Niezależnie od tego, piątka F10 odseparowuje nas od otoczenia i od drogi trochę bardziej niż E60. Bawarczycy zdecydowanie postawili tutaj na luksus. To ciągle jest auto bardziej dla kierowcy niż pasażerów, ale kiedy podróżujemy otoczeni wygodami jak pączki w maśle, trochę odchodzi nam ochota na jazdę po krawędzi. Bardzo przyjemne jest wspomaganie kierownicy, które daje wrażenie sprężystości w prowadzeniu przy niskich prędkościach, będąc jednocześnie odpowiednio słabsze, kiedy przyspieszymy. Jeśli dobierzemy odpowiednią dla siebie pozycję, a tutaj preferuje się kierowców lubiących siedzieć nisko i głęboko, dostęp do wszelkich pokręteł i przełączników będzie wymagał jedynie lekkiego przesunięcia dłoni. Ręce spoczywają wygodnie na podłokietnikach, kierownica pewnie leży w dłoniach, po prostu nie chce się wysiadać. BMW F10 jest już kolejną generacją tych niemieckich aut, w których właściwie wszelkie działania serwisowe zaczynają się od diagnostyki elektronicznej. Jednym słowem, bez komputera nie podchodzi. Samochody zaniedbane technicznie albo po licznych przygodach blacharskich potrafią rzucić wiązanką błędów od tych prozaicznych po te poważne, wymuszające kosztowne naprawy. Temat przewodni ciągnący się od czasów E60 to pytanie, czy łańcuch rozrządu trzeba wymieniać, a odpowiedź jest niezmienna. Trzeba kontrolować stan jego naciągu i pojawiające się luzy. N20 wstępna kontrola jest bardzo prosta. Można ją przeprowadzić po odkręceniu korka wlewu oleju. A jeśli już o tym mówimy, w tych motorach występowały problemy z pompą olejową, a konkretnie jej napędem. Myślę, że nie trzeba nikomu wyjaśniać, czym może się skończyć choćby chwilowy brak smarowania silniku. Jeśli chodzi o sprawy związane z wyposażeniem, problemy potrafi czasem sprawić system Keyless Go, bezkluczykowy sposób na otwieranie drzwi. Wymaga on czasem wymiany anteny. Przyszedł czas na punktację, a zacznę od tego, co na zewnątrz. Moim zdaniem F10 wygląda jak lepsza, młodsza i bardziej atrakcyjna wersja E39. Nawet bez M-pakietu jej kształty mogą się podobać. Odpowiedni kolor i koła z pewnością mogą tą atrakcyjność dodatkowo podnieść. Luksus i wygoda, ale z zachowaniem przyjemności prowadzenia. W sensie dopasowania środka do kierowcy, bo siedzenia z tyłu, szczerze mówiąc, nie sprawdzałem. Przyjemne w dotyku i dla oka materiały i dobre spasowanie. Wystarczająco mocny i elastyczny motor o umiarkowanym apetycie na paliwo. I tylko dźwięku żal. Skrzynię postanowiłem ocenić oddzielnie, bo jest jednym z najjaśniejszych punktów tego auta. Mnogość przełożeń, kilka trybów jazdy do wyboru i dopasowanie do silnika w pełnym zakresie obrotów. Najwyższa ocena. Nie może być inaczej. Jeśli mówić tylko o paliwie, to nie ma żadnego problemu, ale nie tanie w zakupie F10 potrafi kosztami naprawdę zwalić z nóg. BMW postawiło w tej generacji piątki bardziej na luksus niż sportowe doznania, co nie zmienia faktu, że biorąc pod uwagę charakter auta, to drugie jest nadal na wysokim poziomie. BMW 5 serii F10
to świetnie wyglądające auto klasy premium, które oferuje to, czego można po nim oczekiwać. Dynamiczne przemieszczanie się w komfortowych warunkach. Jest przy tym trochę większe, cięższe i obszerniejsze niż poprzednicy. Bardziej komfortowe niż sportowe i bardziej dyrektorskie niż dresiarskie. Ciekawe, czy za kilka lat będzie można o nim powiedzieć to samo. I to już wszystko na dziś. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, proponuję użycie tego czerwonego przycisku pod spodem. A już teraz możecie przejść do kolejnych filmów. Poprowadzą Was tam miniatury, które pojawiły się właśnie na ekranie. To o czym teraz?